No mas zoo nkauj. Npub khaij na, pas hawb cas tus ne. Ua, ni lwb qhov nti ni ni. Ơn sư ni lawm. Npam, npam. No mas zoo nkauj na, koj npua me niag nyuaj heev tus vas xov vaj. Plaub tus no na, cov kuv hais raws tuaj tshwm no. Niag dawb no tsis yog, tshuav ib tug na, tshuav ib tug. Cov nplog qhov quav zoo nkauj kawg. Niag no loj dua niag ntawd yam, tab niag no zoo nqaij dua. Kuv pom niag no tshwm. Npawj khwv ci, khwv ci pis pais xoom pis no los npawj tsis tau laus lawm cov me aub no. Cov aub qhov ncauj txheeb tes taw txheeb no. Tus ni na npus lwb npab mas nam tus ni lawm. Niag no zoo nkauj na, yog niag no yog. Aub ces yus ntsia zoj yus yeej paub, yog zoo pab no ces tsis keej heev los yeej raws. Khwv liam dai tus maj vas yuj ni na. Thaj npab hauv liam npus dai, khav npus pes qhov xwb nam qhau mas liam tus nyuj npus dai. Cov no mas ntshe nws tsis khav theeb na. Tab kuv ntsia aub no mas yuav tsum txawj na. Tshwm tag nrho tab sis mas cov no mas tshwm neeg hneev kauv dua saum hauv kev os. Ho neeg ntawd ces taug kev tuaj tom peb na. Ob mev mwm nas na tes vas tus ni kav, tus me kav tus khub los paij nam tus fas theej thav hab. Pis kaij ni kdes xav ho hau ho fas no xav ob yus kdes. Npam npam npam. Dej mas xoo mas hos ni. Tus daus ni los lej nam cuv hau, paij hov ka tawj no los nyij xav ob los loj huaib nam nam lej nam loo kdes tus daus hab. Los cuv ni los kab npus mas poos thaij hau, kab pais thav kauj an xaus hau fas mas cuv na. Ntam no kuv nyiam na.